Cuotv I^yipv 12 zaang. Ziouv nyei siex maengc zipv. Yiem I^yipv Deic-Bung Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, Naaiv norm hlaax oix zuqc benx meih mbuo nyei zih hlaax, se siang-hnyangx nyei daauh norm hlaax. Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, Naaiv norm hlaax taux saeng-ziepc wuov hnoi, dauh dauh m'jangc dorn oix zuqc tengx ganh nyei hmuangv doic ginv dauh yungh dorn fai ba'gi yungh dorn. Yietc buonc mienh longc yietc dauh. Haaix buonc mienh hmuangv zoqc nyanc maiv nzengc yietc dauh ba'gi yungh dorn nor, oix zuqc caux yiem nitv fatv wuov buonc juangc nyanc. Yaac oix zuqc funx ba'gi yungh dorn ziux mienh laanh nyanc duqv mbu'ziex. Longc ba'gi yungh dorn yaac duqv, yungh dorn yaac duqv, mv baac oix zuqc longc doix hnyangx, maiv maaih dorngx nqemh nyei yungh fai ba'gi yungh gouv dorn ginv cuotv daaih uix jienv. Taux naaiv norm hlaax 14 wuov hnoi, lungh maanz hmuangx, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei yungh dorn daix. Yiem haaix norm biauv nyanc, oix zuqc zorqv wuov dauh yungh dorn nyei nziaamv nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc, dongh wuov muonz ninh mbuo oix zuqc nyanc ziqv daaih nyei yungh orv caux maiv an bingv nyei njuov, caux jienv lai-im. Wuov deix orv maiv dungx nyanc nyiemz, yaac maiv dungx zouv. Oix zuqc ziangh dauh ziqv liemh m'nqorngv, liemh buoz-zaux, liemh jaangh hlan lo haaix, maiv dungx liouh yietc deix taux lungh ndorm. Se gorngv maaih zengc taux lungh ndorm, oix zuqc buov guangc. Nyanc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv naaiv nor nyanc. Oix zuqc sai jienv houh hlaang, daapc jienv heh, nanv jienv biaav-mbiaac, gaanv jienv nyanc. Naaiv se Ziouv nyei siex maengc zipv. Dongh naaiv muonz yie oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix nzengc dauh dauh dorn-la'gauv caux saeng-kuv njiec nyei dauh toi dorn. Yie yaac oix siemv dingc I^yipv Deic-Bung yietc zungv zienh nyei zuiz. Yie se Ziouv, nzaatv gaengh zouc gaengh gu'nguaaic wuov deix nziaamv, zoux jangx-hoc bun cing meih mbuo yiem nyei dorngx. Yie buatc naaiv deix nziaamv, yie ziouc baeng zaqc jiex nqenx cuotv meih mbuo aqv. Yie daix I^yipv Mienh wuov zanc, yie maiv bun meih mbuo zuqc naaiv deix dongh yie hoic I^yipv Mienh maengc nyei zeqc-naanc. Naaiv norm hnoi meih mbuo oix zuqc jangx jienv yietc doic jiex yietc doic. Oix zuqc longc naaiv norm hnoi jiex zipv houc Ziouv, se yietc liuz oix zuqc gan nyei leiz-nyeic. Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Siec hnoi gu'nyuoz oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. Daauh hnoi oix zuqc zorqv yiem biauv nyei bingv cuotv nzengc, weic zuqc yiem daauh hnoi taux da'cietv hnoi gu'nyuoz haaix dauh nyanc an bingv nyei ga'naaiv nor, oix zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc mingh. Da'yietv hnoi oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Da'cietv hnoi fih hnangv nyei. Naaiv deix hnoi gu'nyuoz cuotv liuz mbenc nyanc mbenc hopv bun zuangx mienh nyanc. Maiv dungx zoux ganh nyungc gong. Oix zuqc jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, weic zuqc dongh Naaiv norm hnoi yie dorh meih mbuo guanh guanh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jiex naaiv norm zipv benx meih mbuo yietc doic jiex yietc doic nyei leiz-nyeic. Zih hlaax 14 wuov hnoi lungh maanz-hmuangx taux 21 lungh maanz-hmuangx, oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. Naaiv deix siec hnoi maiv dungx bun haaix dauh nyei biauv maaih bingv. Haaix dauh nyanc da'faanh an bingv nyei ga'naaiv, maiv gunv ganh fingx mienh fai buonv fingx mienh, wuov dauh oix zuqc yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx pai guangc mingh. Maiv dungx nyanc haaix nyungc an bingv nyei ga'naaiv. Maiv gunv yiem haaix, oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. Ziouv Siex Maengc. Mose heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox daaih nzoih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh ziux meih mbuo nyei biauv zong hmuangv doic ginv dauh ba'gi yungh dorn fai yungh dorn daix daaih zoux siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Oix zuqc zorqv yietc zeiv hu^sopc miev ziemx bunh gu'nyuoz nyei nziaamv, dorh mingh nzaatv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc. Maiv dungx bun haaix dauh cuotv gaengh ka'ndau taux lungh ndorm. Ziouv oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix I^yipv Mienh. Ninh buatc gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc nyei nziaamv nor, ninh ziouc jiez gaengh ndaangc, maiv bun mietc maengc wuov dauh bieqc meih mbuo nyei biauv daix meih mbuo. Meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun oix zuqc yietc liuz gan naaiv diuh leiz. Meih mbuo mingh taux Ziouv laengz bun meih mbuo wuov norm deic-bung, meih mbuo oix zuqc gan naaiv nyungc leiz-nyeic. Meih mbuo nyei naamh nyouz naaic gaax meih mbuo, Gan naaiv nyungc leiz-nyeic maaih haaix nyungc eix leiz? Meih mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo, Naaiv se fongc horc ziec bun Ziouv, weic jiex Ziouv siex maengc zipv, se yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, Ziouv daix I^yipv Mienh wuov zanc, ninh jiex I^saa^laa^en Mienh nyei biauv, liouh yie mbuo nyei maengc. Baeqc fingx ziouc gueic njiec ndau baaix Ziouv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ei jienv Ziouv mbuox Mose caux Aalon nyei waac zoux. Ziouv daix I^yipv Mienh nyei dauh dauh dorn-la'gauv. Taux ndaamv muonz Ziouv daix I^yipv Deic-Bung mienh nyei dauh dauh dorn-la'gauv. Yiem zueiz jienv hungh weic wuov dauh Faalo nyei dorn-la'gauv daix taux yiem loz-hmuangx wuov dauh zuiz-mienh nyei dorn-la'gauv. Liemh saeng-kuv nyei daauh toi dorn yietc zungv daix nzengc. Wuov muonz Faalo caux ninh nyei jien caux zuangx baeqc fingx jiez sin daaih. I^yipv Mienh yietc zungv mbiouh mbiouh nyei nyiemv, weic zuqc maiv maaih yietc norm biauv maiv daic yietc laanh mienh. Dongh wuov muonz Faalo heuc Mose caux Aalon daaih. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh aqv. Liemh meih mbuo caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gaanv cuotv yie nyei deic-bung aqv, hnangv meih mbuo tov wuov nor. Gunv mingh zaangc meih mbuo nyei Ziouv maah! Dorh jienv meih mbuo nyei ngongh guanh yungh caux ba'gi yungh guanh, hnangv meih mbuo gorngv wuov nor, mingh aqv. Yaac tov fuqv bun yie. I^yipv Mienh beqv I^saa^laa^en Mienh gaanv cuotv ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo gorngv, Meih mbuo maiv biaux nor aeqv, yie mbuo yietc zungv daic nzengc aqv. I^saa^laa^en Mienh ziouc zorqv caux ziangx maiv gaengh an bingv nyei njuov dapv jienv ninh mbuo caux njuov nyei bunh, longc lui beu jienv aengx buix jienv mingh aqv. Ninh mbuo ei jienv Mose paaiv nyei waac zoux, tengx I^yipv Mienh tov jiem nyaanh nyei siou-setv caux lui-houx. Ziouv bun I^yipv Mienh nqoi fim nqoi eix ninh mbuo. Ninh mbuo tov haaix nyungc, I^yipv Mienh ziouc bun wuov nyungc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor nduov duqv I^yipv Mienh nyei ga'naaiv dorh jienv mingh nzengc. I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv. I^saa^laa^en Mienh yiem Laa^maa^setc cuotv jauv mingh taux Sukotv. M'jangc dorn maaih leih maiv go juqv sinx dauh, cih cuotv m'sieqv dorn caux fu'jueiv. Aengx maaih ganh fingx mienh camv nyei caux jienv ngongh, guanh yungh caux ba'gi yungh guanh camv nyei gan jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo ziqv yiem I^yipv Deic-Bung dorh daaih nyei njuov nyiemz. Ninh mbuo maiv duqv an bingv weic zuqc ninh mbuo zuqc zunc beqv jienv cuotv I^yipv, ziouc maiv maaih qangx mbenc ninh mbuo nyei nyanc hopv. I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung 430 hnyangx, buangv 430 hnyangx wuov hnoi, Ziouv nyei guanh guanh mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov muonz, Ziouv zuov jienv goux jienv ninh mbuo. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh yietc doic jiex yietc doic oix zuqc yietc liuz jangx jienv wuov muonz siex maengc zipv nyei leiz-nyeic. Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, Naaiv se siex maengc zipv nyei leiz-nyeic. Maiv dungx bun ganh fingx mienh nyanc, mv baac longc nyaanh maaiz daaih nyei nouh gauv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz ndaangc cingx bun ninh nyanc duqv. Caux yiem meih mbuo nyei biauv caamx baav nyei kaeqv mienh fai cingv daaih nyei gong-mienh nyanc maiv duqv. Nyanc nyei ziangh hoc oix zuqc yiem biauv gu'nyuoz nyanc. Maiv dungx dorh cuotv gaengh ka'ndau. Nyanc wuov dauh yungh dorn maiv dungx bun mbungv nauv yietc diuh. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh oix zuqc jiex naaiv norm zipv. Se gorngv maaih ganh fingx mienh daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx, ninh yaac oix jiex Ziouv nyei siex maengc zipv. Wuov laanh mienh nyei biauv zong m'jangc dorn yietc zungv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nzengc. Ninh ziouc hnangv buonh deic mienh nor, nyanc duqv nyei. Mv baac haaix dauh m'jangc dorn maiv jiex gaatv nyei leiz, maiv duqv caux jienv nyanc. Buonh deic I^saa^laa^en Mienh fai yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh oix zuqc juangc naaiv diuh leiz longc. Ziouv hnangv haaix nor mbuox Mose caux Aalon, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh hnangv wuov nor zoux. Dongh wuov hnoi Ziouv dorh guanh guanh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung.